Croeso i'r clip bach yma, lle da ni'n mynd i wrando ar tipyn bach o Gymraeg llafar. Mae'r clip yn dod o gyfres Stad. Be' mae'r cymeriad yma yn ddeud? Mae nhw'n gadael y tŷ, mae'r hogan arall yn gofyn lle ti'n mynd? Be' ydi ateb hi? Mae'r cyd-destun Caernarfon yn bwysig, achos mae Stad wedi ei seilio yn Gaernarfon. Dyma fo. Sori, ond lle ti'n mynd? Ragol si. Pam? Gwrandwch eto. Sori, ond lle ti'n mynd? Ragol si. Pam? Ragol si. Ragol si. Ragol si. Ragol si. Ragol si. Pam? Wel, os da chi'n nabod Caernarfon, mae yna dafarn o'r enw yr Anglesey. Ranglesey. Ranglesey. Mae hyn yn digwydd efo pethau eryll hefyd, fel yr ysgol, yr ysgol. Yr eglwys, reglwys. Sori, ond lle ti'n mynd? Ragol si. Pam? Tipyn bach o Gymraeg llafar i helpu chi ddallt.